Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Langpang apchomang atum pen Karbi Anglong arlo nanglut choksi Tapat arong an kathengkheng damji aphan kabor-i. APHLC party Lumbajong amaiphu barim Rajen Timung aphan APHLC along puthot chepon thuvek nangji pusi Diphu ward number 9 pen Diphu ward number 10 APHLC atum pen kachiningri pon. Joy Budro Basumatary pen Babu Ingti atum alongle kethi ponji aphan kabor-i pon along pusitame Karbi Anglong arat atum sitame nengsai pidun vektha pusi Babu Ingti pen kachiningri pon. Karlitang Namrata Ingtipi aphan apran karbuddet atum aphan sodak pen kangsai pivek nangji pusi UWFKA asong atum pen Nagaon along erset prungset pen kachesong pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui holong longle alam kiki pini arni anta jodone pleng un-elang. Langpang apchomang atum pen Karbi Anglong arlo nanglut choksi Karbi atum aphan thengkheng pu alam kiki non het jong alam kimi lapen alam ki kalilo. Adui hoi longle cheraikom dun nangji pu pensi adui hoi long kedo Karbi arat atum aphan, Karbi arat atum aphan apong phong nangthengkheng pen areng hunik peso avi aphi kibunang sitame abatai dopik anlo. Oh, lahai ke Meghalaya achomang atum angsi lo. Pamo arni kangsam abotor dak Tapat arong kedo arat atum aphan nangthengkheng atum lo. Non abang ke non ajo apor baje throksi kepleng pu anta latum chedam vang velang jo, daksi angton ta do plenglang. Ningve aphan abang kopi tong kachesik kachedang pone labang ke chinidundetlo. Non amat ke inut ta kedam abang avelang. Bonsitame Tapat havar along kedo Karbi arat atum sitame methang adui hoi along kachinghon dun ajoine pensi aphongtin sitame cheraikom dun berlo. Birta kri dun bom ahut an abang ke Langpang apchomang atum pen devak pen katengkhengsi amu pangjar loklo. Bonsitame kopai kemesen ajoksi non amat ke majok Karbi arat atum ta areng hu keso abang avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pen chenglok Karbi Anglong along kedo pharo sose hamphang asong lapen Karbi arat atum an sitame Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoi along kedo Karbi arat atum aphan kanghon kejinso pen nangcherap dun vektha pusi Tapat havar arat atum pen chiningri pon. Tapat pen Barnanas Bey, Karbi Longri Abirta. All Party Hills Leader Conference tihek pen APHLC party tiripi atum pen Lumbajong APHLC party amaiphu barim Rajen Timung aphan party pen kesor pon plot ajok pensi Rajen Timung aphan ning kachethe arat atum pen sitame ning kangsamse alamthe chepaklang pon. Lapusonsi Jakong niphai ingkoi ra pho arni sitame Diphu ward number 9 pen Diphu ward number 10 APHLC party atum pen pherangke amei ingni pon. APHLC party tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar kejapon mesen pusi ningkan pho throk aphrang pen sitame APHLC party along pensi dodun thiplo. Lapen ke APHLC party sitame ephong nata kilik sitame haidundelang. Lasi kilik chepahaidunji aphan diphu tangte party aphan epangtang ponjilang akenangsot lang lapen rat kachetodun akenangsot lang. Lasi inut bangni atum keklem dam kechokche dokok puvoiphit sitame kachidi abangsi akenangsot lang. Bonsitame non Rajen Timung aphan ke APHLC party pen amatsi sorpon plotlo. Rajen Timung kechokche do puvoiphit sitame APHLC tiripi atum along an sitame lam chethan damsi chikubirlo. Tangte kopi apotsi party pen kesor thunang plotlo. Lake inut bangni atum APHLC party tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar aphan lam kehoi dam tap apotlo. Lapen APHLC aparty tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar sitame inut bangni atum alam abangke arjujedet nangji apotlo. APHLC aparty tiripi asong japo atum aphan ning kachetheklong anke labangke APHLC tiripi amaiphu IAS retired J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Rajen Timung lapen ke Bikram Hanse atum aphan henlo. Bonsitame Bikram Hanse sitame kedamtang arni abangke pherangke athengno alongsi Rajen Timung aphan kesorsar dun tap mate kipudun tap aputhak abangke ning samsedetlo. Lasi Bikram Hanse aphan ta non abangke ning chethe avedetlo pusi labangso pherangke amei alongsi ningjepon. Lasi APHLC party aphan pangtang pon thunangji lapen rat aphan suse chetodun nangji lang pulo tangte Rajen Timung aphan puthot APHLC party along dengpon thuvek nangji pusi Diphu ward number 9 pen Diphu ward number 10 APHLC party atum pen kachiningri pon. Netum Lumbajong CC a president mate ex candidate Rajen Timung aphan sky tek asonsi itum thekdam longrong. Pi apot ma pulote kedamtang itum arjulonglo, Karbi Anglong arat doto an lapen social media akorte atum an ta chinilo. Rajen Timung akechokche alam an ke chethan laplo, chikubir laplo, lo pinangji anta netum lo pilamlo. Dei, nanglitum kadokave ta chinilo. Lapen Karbi Anglong arat atum anta me chinilo. Rajen Timung chokche akelele alam abang ke chikubir damlo. Lapuson a-leaders kachikubir ke pini arni ta theklonglelang. Lahai kachikubir dam amonit aphan jongsi ako chokche pulo tangte kachikubir kopi ale si dolang. Itum leadership angbong pudam pulo tangte kechokche kejok ta dopiklo dei. Seta itum hem si angbong pu alam si pini arni jok along tame akeheno keklangkledet. Sitame pini itum Sir Rajen Timung aphan suspension si kebi nangji. Sitame pini suspension kalidet, ka-reject ason. Expire detlo. Rajen Timung aphan ke APHLC a-leaders kalilo. APHLC along ke kam klemji aphan jakong pipelo pusi Central atum kamatha dam dokok amatsi netum tame ning chidukpiklo. Pi apotsi ning chiduk dam ma pulo tangte, netum kedamtang ningkan 60 aphrang pensi netum APHLC along chepe-okdunlo. Athe APHLC puke nangtum kadokave ta chinilo. Lasi APHLC mepik pu ajoine si pini arni nelitum tame kengkam chi-ordun bomlo. Sitame APHLC aphan ke itum pini arni me anong pajuno kartang lang. Sita leadership atum aphan ke pu nangkokpo. Dei, leadership atum inut banghini akechokche pen ajok itum a-president, APHLC a-president, IAS retired J.I. Kathar aphan kechotso do pusi netum pudam kokpo. Dei, sita itum kachepahai aphan abang ke kechotso alar abang ke kachepere si kenangji. Kacheputot abang kavedet nangji. Jongsi neli jongsi chokche, ma alangli jongsi chokche pute alangliphan neli ahem dam unle. Alangliphan neli arju unle, nangli keklem chokche lang pu. Sitame lapuson ahem damde si social media along ako anong kepajuno asonsi itum thekponlo. Leadership a-quality lapen neli kachechar dam ateng pulote alanglitum ke a-quality kalilang. A-quality kalidet pu ajoine si pini arni APHLC atum kehai aphan second position, second position si dam ret chelang. Lo kaporhi along ke second position, third position do dei. Sitame as ilitum political along ke first division si dovek nangji. First division jongsi ave pulote itum council ke itum chari longle. Lasi pini second division si chijongdun ra chot, chijongdun ra second division lok itum akai chepajangdun nangnelo. Lasi central atum chelarnon. First division kedoji aphan chelarnon. Kanghon kangjinso nanglitum aning along chibinon. Kadia nangtum aning along chibinon. Bang kesung nangli along kerap nangchohang nangli ning chibinon, nangli alangphan kadia aphan nangli Central Committee keja atum, kethek atum, kere atum, nangtum mathapon pame katha. Netum a-career ke nanglitum alongsi do, netum a-future ke nanglitum alongsi do, nanglitum ingsu arhang tovar nangjapon ret pu koson netum ta nangkerengdunpo. Nangtum keheno lo ko netum nangphalangno ri, netum duk onglo, sung onglo, Karbi Anglong arat atum sung onglo. Chinidam ateng ke, aphrangsi ke neli ke, bangpi ansi neli labangso leaders si charponlo. Ahokpet leaders ke. Number one pulote malo pulote itum APHLC a-president J.I. Kathar IAS retire. Lake ahokpet a-leaders pulo. Adunthu dolang netum kachecharpon. Lumbajong ex-candidate Rajen Timung lata top leader lo netum kachechar dam pen ke. Ako dolang Angtong Ingti Kathar. Dei, nanglitum chinilo. Angtong Ingti Kathar tame ahokpet a-leaders pulo. Lapen Bikram Hanse aphan ning chithelo. Ahokpet a-leaders pu netum ning chithe pulo. Ta pani si Rajen Timung an kasorsar dokok ma Bikram Hanse ta netum isi aning ke-oi dokoklo. Si kopi ap nesi alangphan ning chithe abang komsomlo Bikram Hanse aphan tame. Lason jongsi alanglitum leaders angbong jongsi lapuson arlo arlo pen kachichotso dokok, arlo arlo pen jongsi kachibersi dokok ponte itum kehai aphan ke choturok di korte lapen ingjir atum, Karbi Anglong arat atum. Dei, kehai si panangji itum keplung kali, kevan si kenangji. Kechokchedet aphan ta itum batai kep kali, batai suri ta diya si dei, kepamesen aphan itum van thek nangji, lahelo neli chinta dam. Lapen kelam suspension pute dei lake belek alam. Suspension pute lake chiklo throk, chiklo throksi pu abang ke labang chonghong me. Ta totally si reject det. Lasi na accept pitha pusi netum ke non pini social media along vanglo mati dei. Alangphan expire det seta. Cancel det seta. Rajen Timung ta ahokpet a-leaders minak netum chichar mati dei. Central so chichar chi puta netum chichar ke dei. Lasi na accept pinon. Hako teng hako mang nangbipon pulo tangte netum pini arni social media hungjai alangtum vangvedet pu. Dei. Lake lake kenang dote alangtum ahokpet Rajen Timung aphan sir aphan accept po pute netum chi-remove un lata. Ma pulo dei. Jongsi chi-remove me pulo tangte lake la-an so sese netum ako arjuthu nangkokpo. Lamso si alangtum aphan itum lamthe paklang thu nangkokpo. Rajen Timung kechokche an bai me chikebirlo mati. Meta neli pulo ke. Hem arlo kechokche pen pirelo, pekenglo, chedanlo, lapen ha hong varphitlo. Varphit padokok mati isi la. Mo aning chiru yimene pu. Seta nang tur do nangnelo, sak do nangnelo mati. Dei lake phere meme alam. Nelitum alang aphan ke accept vek nangji pusi Central Committee aphan tame. Sitame neli lamthe the theni Central aphan le rok apot. Neli lamthe ke arju ingtung kedet tahai. Seta alamthe ke ahoklo. Lasi nang accept piji aphan si nelitum pini media hoi along chepaklanglo, Karbi Anglong arat do-an mati chepaklanglo. Lapen Kedamtang Jakhong niphai 24 arni Babu Ingti lapen ke arong asar atum chelangsi pherangke amei kangni pon. Chengkang Ingti arong amekar karditang Kania Ingti pen Kave Kropi atum asopo Babu Ingti pen joidak lakha isi Joy Budro Basumatary atum bidi kachokoi not ajok pensi Babu Ingti atum alongle Joy Budro Basumatary atum longle kethiji aphan batai batai kabor-i pusi lamki keklang. Joy Budro Basumatary lapen asopo Horeswar Basumatary atum pososo atum Babu Ingti atum kachongpai tang apai song anta chorpidam lap lapen phipidam lap sitame abatai batai an dotanglo. Lapu-an chot kalisi Joy Budro Basumatary atum pen sitame Babu Ingti aphan tengkhengsi areng ahut ta pasolo puta lamki klanglo. Babu Ingti atum pen sitame labangso lamki aputhak sitame lam kangsam pen batai batai chingki lapen chupudun bomlo. Bonsitame la Joy Budro Basumatary atum sitame keroi kredetlo. Lapen ke Babu Ingti atum ta kedukdet ajoine pensi thangnat sitame chupudun o haihedetlo. Lasi labangso lamki along pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KSA pen chenglok Karbi rat atum ta nangcherap nangchetongdun vek tha pusi Babu Ingti pen labangso pherangke amei along pen chiningri pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Theng watenglo, ne biri bithung neli chepangtui aphan neli ning hanglo. Anpen tame neli ning hang-ulo. Pai tame ne chongkai bomlo. Ta batai batai neli hang. Pai ne tika, neli honduk dolo. Pen pai nangki kecho kalilang neliphan ho. Kecheng pen ta alangtum neli ta pai chongkai dun bomlo. Aso dun ta neli hang pai chongkai ta, pai ta nangchot pidak dak dolo. Anta neli bang ta nangpingkheng dolo. Nangpathi pantong, nang target nang nepi duni. Neli kecheng pupu arvi ar-e alangtum neliphan ardet tekang do. Tela. Neli kechoningri alangtum ke, nelitum song si pudam detpo, lapu rong asar pen chenglok pen KSA aphan ta neli choningri nangkoklo, si neli ke keduk det amonit pen chongdet det amonit pen na. Amatsi neliphan narap, neliphan nesamjin pen nangsai pite pusi neli choningri nangtunglo, lapu KSA atum aphan ta, sar atum aphan ta, pen lapu rong asar atum aphan ta neli choningri la. Kepho ajoine si nelitum ta nangchang nangkoklo. Lasi kadokave aparo abangke la-an e tame lahai don abangke la alangliphan abangke Ingti Hem asar abangke lang selai hui. Anke marketing along ta kam le dun tame ajat tame mane lason akam pachok un-e pute sang ne pipedet titi. Laso arleng abangke. Anke asopo abang ta hinuvik. Laso ajoine si mane nanglitum aphan neli rong asar hoi pen mane mo la kethe keding atum pen Tuliram Ronghang kadokave atum la KSA kadokave pen chingkiji than ra nelitum aphan la nelitum dak je dak Chingkang Ingti arong aphan nangkerapji aphansi neli ta choningrilo. Samelangso Police Station keparlopon angkang Babusing Ingti arong amekar karlitang Pabon Ingti lapen ke Kadom Terangpi atum asopi karlitang Namrota Ingtipi aphan Nagaon Police Station angkang along pensi kethitang arbang arpum longponlo. Bonsitame karlitang Namrota Ingtipi ahem asor atum bonsitame karlitang Namrota Ingtipi kethitang arbang arpum ta chethekpon longledetlo. Athe Roha along inut Pinky Das pu malom sovet aphan kachethek longledet ajok pensi raikom saikhi atum bonsitame Pinky Das kethitang arbang arpum tinkoksi karlitang Namrota Ingtipi kethitang arbang arpum abangke Pinky Das ahem asor atum aphan pidundetlo. Lapen ke Pinky Das ahem asor atum bonsitame labangso karlitang Namrota Ingtipi kethitang arbang arpum aphan arje pachinine pin pensi hempondet amat me-an pidamdetlo. Lasi karlitang Namrota Ingtipi aphan apran karmurdet atum aphan ke sodak pen akangsai pipon vek nangji pusi kedamtang Jakong niphai 24 arni United Women Forum of Karbi Anglong UWFKA East pen West Karbi Anglong atum chelangpet pensi Nagaon along erset prungset pen kachesong asai kedengpon. Ahokpet akangsai kelongji aphan pusi Nagaon Deputy Commissioner DC Bibasish Sharma aphan sitame pinpur alo pajirdam lapen ke Nagaon Sadar Police Station along anta humpidamsi Superintendent of Police aphan ta chetongdam. ST, ST Atrocity Act যিখিনি আছে, সেইখিনি পুলিচে হেৰি ভাবি আছে লগাব। তো আপোনালোকে এইটো এচিয়ৰ থাকিব পাৰে যে হাৰ্ডেষ্ট of the case কৰা হ'ব আৰু আইনৰ পৰা আমি মানে ষ্ট্ৰংগেষ্ট পানিছমেণ্টটো বিচাৰিম। আৰু এই ঘটনাটো যিটো হ'ল যে বডি আইডেণ্টিফিকেশ্যনৰ যিটো ভুল ভাল হ'ল, সেইখিনি এইটো একদম মানে কিন্তু এইটো কেতিয়াও নোহোৱা উচিত। হয়নে? কেতিয়াও নহয়। আমাৰ কাৰণে এইটো প্ৰথম, এইটো আমি এই মানে এতিয়া এনকুৱাৰী এটা বেলেগকৈ সুকীয়াকৈ এনকুৱাৰী আমি কৰিম যে কেনেকৈ মিছ আইডেণ্টিফাই হ'ল বডিটো। সেইখিনি আমি কৰিম। আপোনালোকৰ এইটো অনুৰোধ যে আপোনালোকে ধৈৰ্য ধৰক, এই বিষয়ে আমি এটা তদন্ত কৰিম যে কেনেকৈ ফেমিলিটোৱে আইডেণ্টিফাই ভুলকৈ কৰিলে আৰু কি কাৰণত কৰিলে? নিশ্চয় কিবা কাৰণ আছে। Karlitang Namrota Engtipi aphan apran karmudet Prashant Sudem Hussain aphan jail thapon thotsi kopisi pareng mithu ronglo. Prashant Sudem Hussain aphan abangke prapjin pen kokthat pivek nangpo. Lapen ke Karlitang Namrota Engtipi aphan ta abang arpum kepondet pen me-an kipipondet atum aphan sitame aron ateng pen ingsai ponsi sodak pen kangsai piponvek nangpo. Lapen Karbi nimsopi atum Nagaon along kedodun pen lo kacharli bom atum aphan kopi pusi kachenek kacholangrem lapen apran karmudet titilo puta UWFKA atum pen ningjepon rinti. Nelitum pulo je la kepathivek abang pulo tangte laphan pi pusi lock-up arlo pareng merelo. Pohai ta nelitum pulo lock-up arlo pareng meri noi, laphan jail along ponsi prapjin pen phasi pivek nangpo pusi putekanglo. Lapen sar pulo kalanglo lapu lipong te alangphan la nelitum ain amote pen nelitum dangpo pusi chechakdunlo. Lapen ke Pinky Das thilo pu alangliphan me klongdut aphi kosonsi Pinky Das vangjuilo. Apot alanglitum aphan sitame prapjin pen ingsaivek nangji pusi pulo. Lapen ke ako nelitum puthulo je Karbi Anglong osomar atum dak arloso osomar korjang punon, sarpimar punon, oso punon, dak kevanglo pulote kepathi, lahai kepathi rape, lahai abang ke nelitum sitame kosonsi mo aphi kevang hailang. Lasi nanglitum lahai sitame prapjin pen nanglitum la law and order ahin pen kelang pame nangji pu lahai si nelitum choningri tekang. Lapen sar nangchechakdunlo, lasi kevangjilang ahut abang ke nelitum chelangdun pamepo pusi nangchechakdunlo. Lapen ke la non Namrata Engtipi kethitang arpum kelongledetlo. Puvoiphit sitame alangliphan report amokha postmortem report pen chenglok alangliphan nelitum kelong nangji report an sitame nangpi nangji prapjin. Pini abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.